Txiv yawg ua nyab sawv ntsuj ua ntawm pob tw tuaj zoo nyob tshaj plaws. Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua. Zaj me neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj neej neeg sib daj sib deev nyob rau hauv thiab. Yog nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tsis nyiam txog txoj kev sib daj sib deev nyob txog saum txaj saum chaw no, mus mloog nyob rau lwm zaj los rau lwm tshooj kuv tsis xav li cas rau nej. Yog nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho xav hais tias mloog ib txoj kev lom zem xwb los caw tau nej los nrog kuv mloog. Zaj me neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus nawb mog. Tus me niam tsev no nws kuj muab sau tuaj thiab muab piav tuaj hais tias, lub sij hawm thaum ntawd mas peb nyob rau yav toj siab los yog yav npab nauj ntawd, mas thaum lub sij hawm ntawd mas kuv txiv yawg nws yog ib tug tub lag tub luam, nws yog ib tug tub uas txawj ua lag ua luam los yog hais tias yuav nyuaj sib nraus los yuav kaum zaug yuav ub yuav no coj los muag. Thiab tsis tag li ntawd los thaum ntawd peb tseem ua yaj yeeb ntau ntau. Ces tus txiv yawg no nws yog ib tug los pav uas tuaj yuav cov yeeb hauv peb lub zos ntawd. Nws yog ib tug tib neeg muaj nyiaj ntau heev li. Ces thaum no nws kuj tuaj txog rau hauv peb lub zos ntawd, ces kuv ho yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj nyob rau hauv peb lub zos thiab. Lub sij hawm thaum ntawd mas kuv muaj 15 lub xyoos xwb. Kuv yog ib tug me ntxhais uas loj siab ntshua zoo nkauj. Hais txog lub cev ntaj ntsug los kuj yog ib lub cev ntaj ntsug uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no kuv tus txiv yawg no nws thiaj tuaj pom kuv ces nws thiaj los pw rau hauv kuv niam thiab kuv txiv peb lub tsev. Ces nws los noog kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais tias nkawd muaj pes tsawg tus ntxhais pes tsawg tus tub. Ces kuv txiv thiab nws nkawd kuj sib tham sib tham ces zoo nkaus lawv kuj sib swm thiab. Ces thaum no kuv txiv kuj qhia qhia rau tus los pav no hais tias peb kuj muaj ob peb leeg ntxhais ob peb leeg tub thiab ho nws ho muaj pes tsawg leeg ntxhais pes tsawg leeg tub. Ces tus los pav no los yog hais tias peb txiv yawg no kuj qhia qhia rau kuv txiv tag ces peb txiv yawg no txawm hais rau kuv txiv hais tias nws muaj ib tug tub uas hnub nyoog tab tom muaj li 18 lub xyoos, yog ib tug tub hluas tab tom nto nto nraug kawg nkaus li. Ces nws los tsev tso, nws mam coj nws tus tub tuaj saib kuv seb puas nyiam kuv. Yog nyiam kuv no ces xav kom kuv txiv thiab nws nkawd tis ntsuab tis ze ua ke. Vim yog hais tias kuv txiv yog ib leej txiv uas hais lus zoo zoo kawg nkaus li thiab. Ces thaum no kuv txiv thiab nws nkawd kuj sib tham sib tham li ntawd ces kuj muab dej muab cawv coj los haus sib tham li ntawd ces tus los pav no rov qab los mus tsev lawm. Ces twb tau li ib tog lub hlis ntawd, ces mam pom tus los pav no los yog hais tias peb tus txiv yawg los kuv tus txiv yawg no, mam pom tus los pav no nws tuaj ces nws coj tau ib tug tub uas kuj zoo nraug thiab ntxim nyiam kawg nkaus. Ces thaum nkawd tuaj mas lawv lub zos deb deb kawg nkaus li, lawv tuaj yog ob hnub kev thiaj tuaj txog ntawm peb lub zos. Tab sis tseem yog txiv neej yawg uas rau siab ntso tua rawv mov ntawm tes noj thiaj tuaj txog thiab. Ces thaum no tuaj txog ntawm peb lub zos ces tuaj txog tus tub kuj tuaj nrog kuv tham. Nws tus tub no kuj yog ib leeg tub uas hais lus zoo thiab tib si mas ncauj lus tsawg tsawv. Ces thaum no nws txiv thiaj tuaj nrog kuv tham tham ces tham tham ib pliag tag ces txiv yawg no thiaj hais rau kuv hais tias, saib kuv puas kam yuav, yog kuv kam yuav no ces cia no nws txiv thiab nkawd los hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es thiaj nqi tshoob nqi kos rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum kuv tus txiv thiab nkawd hais li no rau kuv tag thiab peb txiv yawg hais li no rau kuv, ces kuv hais rau kuv tus txiv thiab peb txiv yawg hais tias ua li neb ces tsis laib. Peb caj Hmoob no yog hais tias leej twg nqis tsev hais ib tug ntxhais mus ua neej ces ua neej tsis zoo. Tsis tag li ntawd xwb, yog hais tias tsis nrauj ces lwm hnub tus txiv tej tub tej ki ua neej tsis plhuv. Yog zoo dua ces cia neb mus tsev es kuv raws neb ntseg tos los yog hais tias peb sib coj peb ntseg tos xwb ces yog ib qho zoo tshaj. Ces tus txiv yawg no thiaj teb rau kuv hais tias yog li ntawd ces cia no wb coj koj mus ntsiag to es kuv no mam hais ob peb tug kwv tij hauv zos no thiab es lawv mam tuaj fi xov. Rau qhov peb tus txiv yawg ntawd mas nws twb tseem tau ib co kwv tij nyob rau hauv peb lub zos hauv thiab. Ces thaum no ces peb sib sib tham li ntawd kaj ntug ces kuv thiaj li sawv mus ua tshais. Kuv sawv mus ua tshais tag ces kuv thiaj li tawm tuaj mus nrog rau txiv yawg thiab kuv tus txiv peb los mus tsev. Ces thaum no kuv tus txiv wb los mus ua ntej lawm ces cia txiv yawg mus fi xov thiab mus hais cov kwv tij ntawd mus fi xov. Ces thaum lawv mus fi xov tag li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj npav li 20 tawm hnub. Ho nkawd npav no mas nkawd hais tias deb deb ces cia peb npaj kom tau thaum twg es peb mam tuaj thaum ntawd. Ces thaum no ces lawv kuj npaj li ntawd tag, hais li ntawd tag rau txiv yawg. Ces txiv yawg rov qab los ces kuv tus txiv wb twb los nyob pem cov teb uas Hmoob ua teb pem lub tsev teb pem nws tos peb txiv yawg. Ces peb txiv yawg los ces peb cov kwv tij hauv zos hauv yeej tua qaib ntim su tej rau txiv yawg thiab ces txiv yawg kuj nqa los rau kuv tus txiv wb noj rau pem teb no. Ces thaum peb noj tshais tag ces peb los tsev. Peb noj tshais tag ces peb los tsev, ces peb los txog tsev ces peb kuj los nyob tau peb tag kis ces hu kuv plig tag. Hu kuv plig tag tab sis tus tub no ces nws yeej tsis paub nrog kuv pw li. Ces yog vim li cas cas tus tub no tsis paub nrog kuv pw los yog kuv tus txiv no yeej tsis paub nrog kuv pw li. Ces kuv twb los ua nkauj nyab tshiab tau peb tag kis ntawd los kuv yeej tsis tau kuv tus txiv txoj kev hlub li, kuv yeej tsis paub hais tias kev niam txiv yuav ua li cas. Ces thaum no lawv paub hais tias lawv tus tub ua tsis tau txiv vim yog lawv tus tub ncaj lus tsawg tsawg. Ces nws ib nyuag kov yus xwb los yus cem cem nws thiab ces nws tsis tau luag kov yus thiab. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj npav li 20 tawm hnub ntawd ces peb txiv yawg thiab nrog rau kuv tus txiv peb rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv rau puag tim peb lub zos. Ces thaum no peb mus saib lawv rau tim peb lub zos ces peb txiv yawg yeej hais rau kuv tias, Me nyab, txawm kuv tus tub tsis txawj nrog koj ua txij ua nkawm los koj txhob mus txog koj txhob ua phem rau kuv tus tub. Es peb rov qab los txog tsev es kuv mam hais nws thiab peb mam hlub hlub koj es koj niam wb twb hlub hlub koj. Es wb tshuav dab tsi los wb yuav cia rau neb, wb yuav hlub neb tam li wb tej me tub me nyuam thiab neb ntshaw dab tsi los kuv yuav pab tag nrho rau neb. Ces thaum no yus nrog yus niam yus txiv nyob los yus niam yus txiv txom txom nyem. Yus los nrog tus los pav no lawv nyob ces lawv ho yog cov neeg muaj nyiaj, cov neeg nplua nuj ces yus ho tsis txom nyem ces yus muab xav txog ntawm tus tub mas tsis xav yuav thiab. Tab sis muab xav txog ntawm leej niam thiab leej txiv ces yus kuj ua ib siab hais tias puam chawj es los yuav lawv lawm ces los nrog lawv nyob. Ces thaum no ces kuv rov qab mus txog tim kuv niam lawv ces kuv kuj coj zoo thiab. Kuv kuj coj zoo zoo thiab ces thaum no ces peb rov qab los mus tsev. Peb rov qab los mus tsev ces thaum no ces peb los mus tsev lauj ces tus tub no yeej tsis nrog kuv pw li. Ces peb los mus tsev ces txiv yawg nrog kuv tham xwb, txiv yawg mas yog ib leej txiv uas kheev kheev tham tas zog. Ces thaum no peb los mus txog rau ntawm lub tsev teb, ces peb yuav los pw ib hmos ntawd tso peb mam los mus, rau qhov hais tias yog peb tsis pw ib hmos ntawd ces peb los tsis txog tsev lawm, rau qhov lig dhau peb los maub rau txog ntawd lawm. Ces peb los txog ntawm lub tsev teb ntawd ces peb txiv yawg txawm los rau taws rau hauv lub tsev teb. Ces peb txiv yawg txawm hais rau kuv tus txiv hais tias kom nws pais kwv dej. Nws mus kwv dej los rau peb noj hmo ho peb txiv yawg mus sau taws, sau taws los rau peb rauv. Ces thaum no kuv tus txiv nws pais kwv dej lawm, ces txiv yawg mus sau taws, ces thaum txiv yawg mus sau taws ces txiv yawg kuj sau ntawm ib thaj tsam uas ze rau ntawm lub tsev ntawd xwb. Ces thaum txiv yawg sau taws tag ces txiv yawg los txog hauv tsev ces txiv yawg los muab taws rauv ntsaj thuav. Ces kuv tus txiv nws kuj tsis tau los thiab ces txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, seb tus qaib koj puas zoo noj lawm, yog tias zoo noj ces tos tub los peb mam noj xwb. Ho yog tsis zoo noj no ces seb yuav nrhiav dab tsi los noj, yog tus qaib koj tsis tau tsw muab coj los saib. Kuv khoov mus muab tus qaib pem lub kawm nyuj nyos coj los mus dua seb puas tau tsw. Ces thaum kuv khoov mus muab tus qaib nyuj nyos pem lub kawm ces txiv yawg cia li los npuab kiag kuv lub pob tw. Thaum los npuab kiag kuv lub pob tw ntawd ces txiv yawg cia li muab kiag txiv yawg sab tes coj los mus khawm nkaus kuv lub duav. Ces txiv yawg cia li khawm ceev ceev kuv lub duav tas zog ces kuv hais rau txiv yawg hais tias, Txiv, koj ua dab tsi li koj rau kuv, koj saib tsis taus kuv. Ces kuv txiv yawg hais rau kuv hais tias, Me nyab, nyob twj ywm txhob qw, kuv hlub koj xwb. Kuv hais tias txiv, koj txhob ua li ko rau kuv, ib pliag koj tus tub los kuv yuav qhia tiag, kuv tsis zoo siab rau koj. Ces txiv yeej hais rau kuv hais tias me nyab, kuv tus tub tsis tau ces cia kuv tau rau koj. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tij tsis tau ces kwv tau, tub tsis tau ces txiv tau. Kuv yeej paub hais tias kuv tus tub tsis tau muab txoj kev hlub rau koj ib zaug li. Es cia kuv muab kuv txoj kev hlub rau koj es qhia rau koj hais tias txiv neej txoj kev hlub zoo li cas. Ces kuv hais rau txiv yeej hais tias txiv, txhob hais li ko. Txawm kuv tsis tau leej twg txoj kev hlub los kuv yeej tsis ntshaw. Vim txoj kev kuv hlub nej, kuv hlub koj tus tub es kuv thiaj los nrog nej nyob, koj ua li ko rau kuv ces kuv yuav tsis zoo siab rau koj. Ces thaum no kuv thiaj khiav kiag ib sab mus txog rau tim lub qhov rooj. Ces peb txiv yawg thiaj los muab kuv khawm nkaus rau tim lub qhov rooj, ces lub qhov rooj mas kuj kaw lawm thiab. Ces thaum no txiv yawg thiaj thau hlo txiv yawg tus noov, tib tug loj loj sov sov los mus npuab kiag rau kuv lub me pob tw ua cas kuv hnov kub lug. Ua li cas txiv yawg ob tsu ob tsu, thaum ntawd mas yus kuj yog me nyuam ntxhais xwb ces yus tsis tau loj thiab, tsis tau nrog txiv neej pw dua. Ces kuv yeej mloog ntsoov hais tias txiv yawg mas yog ib tug neeg uas khoom loj loj tas zog luaj nkaus me nyuam yaus xab caj npab ntag. Ces txiv yawg ob tsu ob tsu ces tsis nkag lauj, thaum no ces tsis nkag ces sawv ntsuj xwb ces tsis nkag li. Ces txiv yawg thiaj muab kuv sab niag ceg coj mus nrhab kiag rau nram lub niag txaj, ho ib sab niag ceg ces tseem nyob hauv av. Ces kuv cia li ua niag nrhab nrhab ceg uas zaum zawv zuav. Ces txiv yawg thiaj li xoom kiag sab hauv tuaj ob teg nkag kiag. Thaum no mas mob mob kawg nkaus li. Ces txiv yawg nthawv ob peb teg ob peb teg ces txiv yawg sib sib zog tas zog. Ces kuv kuj quaj qw tiam sis txiv yawg muab kuv pom qhov ncauj lawm ces txiv yawg hais rau kuv hais tias kom kuv tsis zoo quaj tsis zoo qw, yog kuv tseem quaj tseem qw thiab ces txiv yawg yuav muab kuv ntaus. Ces thaum no kuv niag txiv los yog niag neeg qab qeeb thiab niag neeg lus tsawg tsawg ces kwv dej yeej tsis txawj los li thiab mus ev dej deb deb. Ces thaum no txiv yawg muab kuv ua kiag sawv ntsuj ntawd tag ces txiv yawg tshum tshum tshum, txiv yawg nthawv ceev ceev los tsis los, txiv yawg cov kua tsis los li. Ces thaum no txiv yawg thiaj muab kuv qhau pw kiag rau ntawm lub txaj ces kuv sawv tsees. Kuv sawv tsees thaum no mas yeej chim thiab yus yeej tsis xav kom txiv yawg ua li no rau yus thiab. Ces txiv yawg mos tsaus tsis kuv, txiv yawg mos tsaus tsis kuv ces kuv sawv tsees mas no kuv yeej xav hais tias kuv khiav kiag los mus. Ces txiv yawg mos tsaus tsis kuv txog ntua ntawm qhov rooj dua thiab ces txiv yawg cia li rov qab muab kuv ua kiag sawv ntsuj ntawd. Thaum no ces txiv yawg hais rau kuv hais tias koj txawm khiav kuv npaum twg los koj yeej khiav tsis dim kuv. Yog koj tsis nyob twj ywm kuv ua kom kuv cov kua los rau koj ces kuv yeej no tsis tso koj tseg li ntag. Ces thaum no txiv yawg thiaj li muab kuv tsa kiag ceg rau tim ces niag kaum tsev. Ces txiv yawg muab kuv tsa kiag ceg tid ces txiv yawg thiaj xoom mos mos xoom mos mos xoom ceev ceev ob peb nyuag teg. Ces txiv yawg ntsaj ob nyuag suab xwb ces thaum no ces txiv yawg cov niag kua twb los tag rau kuv lub niag paum lawm. Thaum txiv yawg lub cov niag kua los tag rau kuv lub niag no paum lawm ces txiv yawg thiaj li ua ib siab, ces txiv yawg mus zaum rau tom lub txaj. Ces thaum no kuv chim chim lauj, ces txiv yawg muab kuv rub los rau tom lub txaj ces kuv hais rau txiv yawg hais tias, txiv, koj ua dab tsi no rau kuv, kuv tsis zoo siab rau koj. Ces thaum no txiv yawg hais rau kuv hais tias, me nyab, koj txhob chim mog. Twb yog kuv pom koj es koj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj es kuv hab tsis tau kuv tus kheej lawm. Thiab kuv ncaim koj niam lawv tuaj tau ob peb hnub no kuv nco nco poj niam kawg nkaus peb txiv neej ces yog zoo li no lawm poj niam tsis pab ces kawg kev plab tuag xwb. Es kuv thiaj muab tso rau koj es kuv hais rau koj hais tias nej yog ib tug poj niam ces nej yeej tsis mag ib hnub los yog mag ib hnub. Es kuv tus tub ces yog ib leeg tub ruam ruam, nws tsis txawj ua rau koj los kuv mus txog tsev kuv mam qhia nws kom nws ua kom tau ib tug txiv tsev zoo rau koj. Es koj tsis txhob qhia nws hais tias kuv nrog koj pw no na, txawm koj mus txog pem koj niam lawv los koj txhob qhia. Ho koj tseem mus txog tim no niam pog los yog tim koj niam tim no mas peb tsev los koj txhob qhia na. Ces thaum no kuv tus txiv yawg hais li ntawd rau kuv ces nws ntxias kuv hais tias kom kuv tsis txhob qhia leej twg, es nws muaj dab tsi los nws mam pab tag nrho ib puas tsav yam rau kuv. Ces thaum no los ces kuv thiaj li xav tias yuav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv los yog qhov chaw txaj muag thiab. Ces pom chaw tsuas nws deev ib zaug li ntawd tag es nws txhob deev ntxiv lawm xwb. Ces kuv tus txiv los txog ces hmo ntawd ces kuv tus txiv los txog, ces kuv tus txiv peb noj hmo tag ces txiv yawg thiaj li pw tim ntuj, ces kuv tus txiv pw puab txiv yawg ces kuv pw puab kuv tus txiv. Tab sis pw ib hmos ntsiag to xwb ces nyias yeej pw nyias ntsiag twb to ib hmos nkaus. Kaj ntug ces peb rov qab los ces peb los ib hnub li ntawd los mus ti tim tsev. Peb los mus ti tim tsev ces txiv yawg lawv kuj qhia qhia kuv tus tub, lawv tus tub ces lawv tus tub kuj txawj lawm thiab. Ces kuv tus txiv yeej nrog kuv pw li txij li nkawm lawm, ces thaum no ces kuv yeej xav hais tias pom caw los tsis los los twb los ua lub neej li no lawm ces los ua ib siab los nrog kuv tus txiv nyob. Ces thaum no kuv tus txiv wb kuj nyob nyob tom qab no kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm. Tab sis peb txiv yawg kuj tseg li ntawd tau ib lub niag xyoos ntawd txiv yawg kuj tsis nrog kuv pw lawm thiab. Ces thaum no ces kuv tus txiv yawg thiab peb niam pog nkawd tsis pub kuv tus txiv wb tawm tsev li. Ces nkawd hais tias kom tsis txhob tawm tsev es kom wb nyob. Ces thaum no peb kuj muaj ib tug kwv yau uas wb ntawd kuj muaj no poj niam lawm thiab, ces kuv hais tias, kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kom hais niam pog thiab txiv yawg nkawd es wb tus kwv ntawd twb muaj poj niam lawm ces cia wb tawm tsev. Ces kuv tus txiv hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd, ces txiv yawg hais kiag hais tias yog yuav tawm los cia tus yau tawm xwb es wb tsis tawm. Vim yog kuv yog ib tug nyab uas tej lim thiab txawj tiam kwv tiam tij tiam neej tiam tsav es cia kuv nyob hauv lub vaj lub tsev hauv tiam txiv yawg tej neej tej tsav. Ces thaum no los txiv yawg cia li muab wb niag kwv nkawd tawm tsev lawm, ces kuv tus txiv wb rov qab nrog nkawd nyob dua. Ces thaum no wb rov qab nrog nkawd nyob, ces muaj ib hnub txiv yawg thiab niam pog lawv mus teb tag, ces tshuav kuv tus txiv wb nyob hauv tsev. Ces hnub ntawd ces kuv tus txiv ho hais rau kuv hais tias kom kuv thiab kuv tus me nyuam wb nyob hauv tsev, es kuv tus txiv yuav lawv txiv yawg qab thiab niam pog nkawd qab mus tom teb es mus pab nkawd ntaus nplej. Lub caij ntawd mas tab tom yuav txog peb caug, ces peb rau rau siab ntaus nplej tsuag tsuag kom tag es peb yuav los noj peb caug. Ces thaum no peb txiv yawg thiab niam pog thiab kuv tus txiv lawv mus tom teb tag, ces hmo ntawd ces peb txiv yawg ho hais rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv pw tom teb, es peb txiv yawg yuav los tsev yuav los mus ua luam tsam ces ib pliag ces peb ho tsis tau nyiaj noj peb caug. Es peb txiv yawg los tso, tag kis ntawd tawm lwm tag kis tso tsaus ntuj kuv tus txiv mam los. Ces thaum no txiv yawg kuj los txog tsev ces kuv kuj ntshai kawg nkaus, kuv kuj ntshai hais tias ua li cas hmo no ho tsis muaj leej twg es muaj txiv yawg ib leeg thiab kuv xwb es kuv kuj ntshai ntshai kawg li. Ces hmo ntawd txiv yawg ua hmo noj tag ces txiv yawg kuj mus pw tom txiv yawg txaj ces kuv kuj mus pw hauv kuv txaj lawm thiab. Ntev ntev lawm ces yus twb tsis nco qab ntshai txog tej niag kev uas txiv yawg muab yus mov thaum ntawd lawm thiab. Ces yus kuj xav hais tias ntev ntev lawm ces nyaj nws yuav tsis xav dab tsi rau yus lawm. Peb cov niag rooj paim thaud mas xauv tsis tau rau sab hauv li, qhib cov niag txiag cov niag ntsa tsev xwb, ces muab cov niag ntsa tsev dhos rau xwb. Ces tus tuaj nraum no los yeej qhib laib, tus nyob sab hauv los yeej qhib laib ib yam nkaus tag nrho. Ces kuv tus me nyuam wb twb mus pw, cov neeg twb pw ntsiag tag, thaum ntawd cov pw ntxov ces twb pw ntsiag tag lawm, twb yog lig lig kawg nkaus li lawm. Ces thaum no cas wb pw pw ib pliag kuv twb looj hlias ua li cas hnov ib sab niag tes los kov kiag kuv. Thaum los kov kiag kuv ntawd cas sab niag tes txias zias, sab niag tes txiv neej. Ces kuv thiaj xa ib ntig rau kuv tias leej twg ces kuv qw kiag. Ces peb txiv yawg thiaj muab kuv pos kiag qhov ncauj ces txiv yawg tsis pub kuv qw. Ces thaum no kuv hais tias leej twg ces txiv yawg hais rau kuv tias kuv xwb os nyab. Kuv tias txiv, koj los dab tsi hauv wb txaj, koj ua li koj rau kuv, kuv tsis zoo siab, kuv yuav qw kom zej zog tuaj. Ces thaum no tus txiv yawg no thiaj li muab kuv ntaus ob nrig ces muab tes pos kuv qhov ncauj hais tias yog kuv tseem qw thiab ces nws yuav muab kuv tua kom kuv tuag xwb. Ces thaum no kuv tsis pom qab ua cas li ces nws cia li muab kiag nws ob niag hauv caug coj los mus nyom kiag kuv ob sab ceg. Thaum muab nyom kiag kuv ob sab ceg ces nws liaj liam rau kuv lub niag xub ntiag, nws xaus lub qhov ncauj thiab nws cov niag hwj txwv ntau ntau tas zog. Nws cov niag hwj txwv ntau ntau tas zog ces nws cia li muab liaj liam rau kuv lub niag ntsej muag mus rau kuv lub niag xub ntiag. Ces nws cia li muab kiag nws niag qhov ncauj los mus noj kiag kuv niag xub ntiag ib yam tej me nyuam yaus noj. Ces thaum no los nws noj nplij nplij nploj nploj li ntawd rau kuv lauj. Ces kuv tsis pom qab ua cas ces kuv yuav qw los nws tsis pub kuv qw li. Ces thaum no ces txiv yawg cia li muab kiag kuv sab tes mus tuav kiag txiv yawg niag noov. Txiv yawg niag noov mas tib tug loj loj tas zog, sov so xwb. Ces thaum no txiv yawg muab kuv kov kiag txiv yawg niag noov ces txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, hmo no koj thiab kuv wb xwb. Kuv yuav nrog koj ua txij ua nkawm, kuv yuav nrog koj pw kom tsim nyog kiag qhov kuv yuav pom koj niaj hnub ntsia koj. Ces thaum no kuv hais rau txiv yawg hais tias, Txiv, koj twb yog kuv ib leej txiv es koj txhob ua li ko rau kuv. Ces txiv yawg hais rau kuv hais tias txiv yawg hlub kuv xwb. Ces thaum no txiv yawg tsis pub kuv qw li, ces kuv kuj tsis qw thiab, qw los tsam ib pliag los muab yus ntaus yus ho tuag thiab. Ces kuv tsis qw li thiab, ces thaum no txiv yawg thiaj li muab kiag kuv sab tes mus kov kiag txiv yawg tus noov tib tug loj loj sov so, ces txiv yawg thiaj li muab txiv yawg sab tes los mus kov kiag kuv, kov kiag kuv yim me khoom ua neej, ces thaum no kuv yim me khoom ua neej twb ntog ntsuav lawm thiab. Ces txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, cas koj tsis kam kuv ua koj, cas koj ho nrog ntsuav thiab? Kuv hais rau txiv yawg hais tias, Txiv, kuv twb tsis kam koj ua kuv tiag tiag hos, kuv twb tsis tau los ne. Txiv yawg hais tias, Yeej los lawm. Ces thaum no txiv yawg nce los saum kuv lub plab. Txiv yawg nce los saum kuv lub plab ces txiv yawg xoom ceev ceev ob peb teg. Ces txiv yawg ua ceev ceev, txiv yawg kuj maj mam thiab, txiv yawg kuj ua ceev thiab, ces txiv yawg hais rau kuv hais tias, Hmo no kuv tus tub tsis nyob lawm, kuv yuav ua kom koj tsim nyog kiag. Ces thaum ntawd txiv yawg muab kuv ua, ces hmo ntawd txiv yawg nrog kuv pw. Ces hmo ntawd txiv yawg ua ib teg thaum ntawd tag, ces yuav kaj ntug txiv yawg rov qab ua ib teg. Ces txiv yawg hais rau kuv hais tias, Tag kis na kuv rov qab mus ua lag ua luam lawm. Yog kuv los txog kuv tseem hnov hais tias koj qhia leej twg, qhia cov neeg nruab zog los yog qhia koj niam los yog qhia no kuv tus tub, ces koj ces yuav mag lub mos txwv no. Txiv yawg kuj muab lub mos txwv rau kuv saib thiab. Ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus li, kuv ntshai ntshai kawg nkaus ces kuv kuj tsis kam qhia. Kuv tsis kam qhia ces thaum no txiv yawg kuj mus ua luam lawm. Txiv yawg mus ua luam lawm ces thaum no ces kuv nyob ces kuv tab xav lauj, kuv tab xav tias yog kuv yuav kuv tus txiv, es yog kuv yuav kuv tus txiv es txiv yawg niaj hnub muab kuv ua li no xwb, ua mus tsam kuv tus txiv paub ces nrov teb nrov chaw, es yuav ua cas lauj, ntshe tam sim no ces kawg nrauj kuv tus txiv lawm xwb. Ces thaum no kuv tus txiv wb thiaj li nyob nyob tom qab no, wb twb tsis muaj me nyuam lawm thiab, muaj ib tug tag ces cia tsis muaj lawm. Ces thaum no kuv thiaj li xav xav, ces kuv xav tias kuv niag txiv los niag twb tsis paub dab tsi, niag lus tsawg tsawg thiab. Yog kuv nyob ntev mus ntshe tom ntej no luag yog hais kuv lub npe tsis zoo es kav liam ua ib siab nrauj. Ces thaum no kuv thiaj nrhiav kev khiav kuv tus txiv, ces kuv thiaj muab kuv tus txiv nrauj tag. Kuv muab kuv tus txiv nrauj tag ces peb txiv yawg yog niaj hnub niaj hmo tuaj yos kuv thiab, tab sis kuv khiav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv los nyob deb deb lawm. Ces tus txiv yawg no kuj tuaj nrhiav tsis tau kuv, ces nws kuj tuaj tsis cuag li sij hawm. Ces thaum no kuv muab nrauj tag ces kuv thiaj li los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab no. Ces kuv thiaj li los mus ua kuv lub neej, ces niaj hnub nim no kuv thiaj los yuav kuv tus txiv no. Es niaj hnub nim no kuv kuj muaj muaj hnub nyoog lawm thiab. Kuj tsis yog hais tias kuv tseem hluas hluas, kuv muaj hnub nyoog lawm kuv yeej tsis tau qhia kuv zaj neej neeg no rau leej twg paub. Tab sis hnub no kuv txiav txim siab uas muab kuv zaj me neej neeg no coj los tham rau saum huab saum cua no sawv daws paub hais tias muaj ib txhia txiv yawg uas siab tsis ncaj plawv tsis tus thiab nawb mog. Es yog nej cov nyab leej twg ho muaj ib tug txiv yawg zoo li no, los yuav tsum ceev faj yus tus kheej thiab. Thaum ntawd kuv los tseem me thiab, yus tsis paub dab tsi thiaj tsis ceev faj yus tus kheej thiaj mag txiv yawg muab yus ua li no. Los cia kuv muab ua ib txoj me kev kawm rau peb tsoom me viv ncaus Hmoob, tsoom me poj niam Hmoob txhua leej txhua tus ib txoj me kev kawm nawb mog. Es kuv zaj me neej neeg ces los muab hais xaus li no lawm. Ua tsaug rau tus me niam tsev uas koj zaj neej neeg kuj yog ib zaj tu siab thiab chim siab kawg nkaus rau koj lub neej. Es kuv ho muab tham tsis raug li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab xav los, thov koj ho zam lub txim pub rau kuv yog tus hais thiab. Ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg uas nej tseem nrog kuv mloog los txog thaum xaus no. Tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog.